U Moštanici, jednoj svetinji na Kozari. Pred tobom stojim, skrušeno se molim. Gledam tvoje bore kamenoga lica. Tražim gdje to piše koliko si puta bila kuća Boga ili konjušnica. Slušam tvoje zvono sred kozarskih kosa. Kako eho šalje ka dolini Une, slušam da prepoznam onaj poziv sveti što zapali plamen pecine bune. Ispod tvoga krova svi zidovi goli, ali na njima svako pozna sveca svoga, jer dušmani nisu izbrisati moli pravoslavnoj duši raspetoga Boga. Moštanice sveta, mučenice srpska, sve su naše duše u borama tvojim i ja ovog trena na kamenu tvome tražim mjesto duši dok pred tobom stoji.